Hello everybody, today all of you meet me again and I also have another news lesson about ordering food. Okay, so welcome to my channel, We Learn Languages. In this lesson, we're gonna learn some kinds of Lao food and I think all of you can enjoy. Okay, so let's go through it right now. Lesson 77 การสั่งอาหาร Ordering food. Vocabularyสั่ง to order อยากสั่ง want to order or would like to order ไก่ chicken ข้าวผัดไก่ chicken fried rice แกงไก่ chicken soup ลาบไก่ chicken salad like this จืนป๋า fried fish ข้าวเหนียว sticky rice ตุ้ม to boil น้ำลาลา plain water or pure water เครื่องดื่ม beverage drink conversation weather ท่านสิสั่งหยัง what would you like to order ท่านสิสั่งหยัง what would you like to order ท่าน you สิสั่ง would like to order หยัง what Kevin ข้อยอยากสั่งลาบจืนป๋าและแกงไก่ข้อยอยากสั่งลาบจืนป๋าและแกงไก่ I would like to order lab, fried fish and chicken soup ข้อย I อยากสั่ง would like to order lab is kind of Lao food lab จืนป๋า fried fish และ and แกงไก่ chicken soup weather แล้วทานเด what about you sir แล้วทานเด what about you sir ท่าน is mean you John ข้อยอยากสั่งปิ้งไก่ตำมักฮุงกับข้าวเหนียวข้อยอยากสั่งปิ้งไก่ตำมักฮุงกับข้าวเหนียว I would like to order grilled chicken papaya salad and sticky rice ข้อย I อยากสั่ง would like to order ปิ้งไก่ grilled chicken ตำมักฮุง papaya salad กับ and ข้าวเหนียว sticky rice weather ท่านอยากสั่งเครื่องดื่มบ่ ท่านอยากสั่งเครื่องดื่มบ่ Would you like to order some drinks ท่าน you อยากสั่ง would like to order เครื่องดื่ม drinks บ่ is question word Kevin ข้อยสิเอาน้ำมักไม้สดกับน้ำละลาข้อยสิเอาน้ำมักไม้สดกับน้ำละลา I'll have a fresh fruit juice and a drinking water ข้อย I สิเอา will have or will take น้ำมักไม้สด fresh fruit juice กับ and น้ำละลา drinking water John ข้อยสิเอาเบียร์ลาว2 แก้วข้อยสิเอาเบียร์ลาว2 แก้ว I'll have 2 Lao beers ข้อยสิเอา I'll have เบียร์ลาวเบียร์2 2 แก้ว is mean glass bottle okay แก้ว mean glass bottle weather ตำมักฮุงเผ็ดบ่ How spicy do you want the papaya salad ตำมักฮุง the papaya salad เผ็ดบ่ How spicy do you want okay so actually the word ผ็ดit means spicy เผ็ดบ่ it means how spicy do you want for this question the waiter asked to the buyer mean how much spicy do you want mean how spicy what level of spicy do you want okay John
บ่แพทเด้อบ่แพทเด้อ not spicy at all บ่แพทเด้อ not spicy at all บ่แพท mean not spicy. Okay, here's supplemental vocabulary. So you have to learn more about some kinds of Lao food. Okay. Number 1. ป้าหนึ่งหมักหนาวป้าหนึ่งหมักหนาว steam fish with lemon ป้าหนึ่งหมักหนาว steam fish with lemon. Number 2. จื้นซินหมูจื้นซินหมู fried pork. Number 3. ปิ้งไก่ปิ้งไก่ grilled chicken. Number 4. ปิ้งป๋าปิ้งป๋า grilled fish. Number 5. คั่วผักคั่วผัก fried vegetables. Number 6. ปูผัดผงกะหรี่ปูผัดผงกะหรี่ fried curry crab. Number 7. ข้าวขาหมูข้าวขาหมู pork leg rice or pig trotter rice. Number 8. ต้มยำทะเลต้มยำทะเล seafood soup. Okay, here are notes. So look, note number 1. The word than. Than is used for male and thanang used for female. Than and thanang is a polite prefix and its meaning similar to Mr., Mrs., Miss, and Miss. For example, ท่านสุมพรท่านสุมพร it means Mr. สุมพรท่านนางแมลี่ท่านนางแมลี่ Miss Mary. Note number 2. The word lap. Lap is kinds of Lao food. Is a salad like this made with beef, pork, fish, or chicken, seasoned with herb spices, lime juice, hot chili pepper, and fish sauce. Okay, here the pictures of lap. Yes, our lesson finished now, and I would like to say thanks who joins my session today. Please like and share if you think that my lesson is very helpful, and subscribe my channel if you want to learn more lesson. Thanks in advance. Bye bye. See you next.